edrych yn ôl, o'n i'n o'n i'n cael yngenu yn saithdegau, ond pan dwi'n edrych yn ôl ar hyn fideos mae pethau'n edrych lot mwy hamddenol na denw rwan y dyddi yma. Chi'n meddwl mae cymryd syniadau rhywun arall yn fideo 70au i chi rili, achos allwch chi ddim fod wedi profi beth oedd yn mynd Na, mlaen. yn union, ie. Mae pawb yn rhyw fath o... Dwi'n gwybod beth yw'r gair, ond... Chymod, dyn nhw'n eisiau gwneud byd newydd, dyn nhw'n eisiau gweld yn byd newydd, neu dyn nhw'n eisiau gweld yn ôl. Mae pawb yn dod i mewn i'r un categori, a rhywun sy'n wahanol i'r categori yna. Ond maen nhw'n cael eu pwysio'r neilltu, chymod, gwythio'r neilltu. Ac hynny gwneud nhw'n bobl wahanol fel pobl yn dweud bod yn music ni. A ffordd dwi ar llwyfan yn wahanol. A mae'n lot o bobl cul. Dwi'n gallu gwerthfawrogi hynny o gwbl ynddo. Dwi'n hitio lawr am bobl cul ynddo. Sa dyn nhw'n hoffi ni weld yn efo. Ddim yn bai ni dio fel na ydyn ni. Ond mae chi'n gwneud nôl i ryw nirvana hyfryd yn y 70au. Na. Fel dyn ni'n dweud, dim ond cael yn dylanwadu gan y gerddoriaeth. Dwi'n dweud mae cerddoriaeth heddiw yn dda, diolch yn boring gwbl. Ond peth ydy, dyn ni'n... Dwi'n gwybod sydd oedd Cymru yn ôl y 70au, wrach oedd y cilni yna yn y 70au ynddo. Ond jyst mynd ar ôl cerddoriaeth. Dyn ni'n gwbl hapus yn y 90au yn dyn nhw'n ffordd ynddo. Jyst i gerddoriaeth sy'n apelio at ni, a dyna sy'n cael yn dylanwedig yn y cyfnod. Dylanwad personol, rili, cerddoriaeth.